На бадній дан у свануче я поранім у шумарак на брежульку близу куче, да перві оцечем бадняк. Снежина мі скоро до пояса, хує крошні храста і церова. По селу се орі лавеш паса, і секіра, і песма петлова. Проберем у снежном полумраку, єдан церіч, бацім пону шаку, разног жита до ручок за птице, подсечем церіч до земліце. Prvi ver nosim majci, da se kajmak dobro hvata. Nosim ga u vreloj šaci, kao hladan grumen zlata. Stavim badnjak pored kućnih vrata, da u prozor grančicama kuca, pa se vratim pod guber kod brata, da sačekam izgrevanje sunca.